Pini duar bogre ko 26 contingency ni Parlo Dolomara long cases complex along all duar bogre PHRC executive meeting patupon. Pini all duar bogre PHRC asong pen executive meeting ke do along RC jit pen kaching wai pon ke non ke bang ji MP election ke lik ka hot ke clan ke dam ji aphansi ching wai pon. Lapen ke rat ke mang hembrek wan pilong wek nang ji lasi rat atum ta nang cherap nang chetudu nang ji lapen APHL sia song jong si ke hailo lipute rat ake sum towar me lang ke lelia dip an pali et ji kusi pini lapen ke isi ning duk alam BJP racharia song ke rat aphan ka chong thui ka chubai pen loksi dam bom lo athema dwar bagri 26 continue sialong ke dam tang dolomora along Dr. Momin ke bang akhut lang dak lo diring arat along akisung aputhak herangkia tom karjudon ohut SOPD atowara puthak herangkia tom karjo hut ke thak tekang diring arat aphan towara puthak ke ne chechak che pusi kaning je tekang tangte MLA vote ke reka hut ko PC kaning jelo diring arat akisung towar me lang kelele dim an pali ji pusi Dr. Momin kaning je tekang tangte alang lilam chak pini setenge dat poma pusi nitum APHL sia song pen Dr. Momin aphan karjikang tung lapen ke radatum isi ning chibi tha atheke non BJP racharia song ke kachong thui lokpo lasi BJP pen chiora APHL sia longbang lap tha asat nelang tha pusi duar bogri APHL sia song pen herang kia thengno ningje lapen isi hemprek lapen rat akemang article 2 per kor a ke pachun vekpo lapen towar melang pali etpo lake nilitum APHL sia song leke hailo lipute pusi pini herang kia thengno khan pon news desk report Paribang Long 24/7 news nilitum pini lada Dolomara cultural complex along PPSC John Center meeting di Padonel itu. Ate manon itu ring koi rai si ni itu mass joining do constituency 10 pen asina to constituency 10 no kita meni itu ke pachun nanti pancila ko cewai no na penke PS 10 nak duar pogori do ko be PS ko ra ke thom do PS ko ra ke home kita meni itu kewang ji 2024 MP election mone na so election long nilitum ongdung abut pen kecipai tegi pangti nilitum pini citan simum lo lapen nade nilitum pini kecitong bangke nilitum duar bori constituency committee lo lapen polling session doan president secretary lapen ke women committee lapen ke youth committee nilitum dilan pet pen pini nilitum lada meeting cingwa inglo nilitum kewangji election bangke BJP pan prem long wek nang po pen BJP tung ne ta kirem no ke pacho rei pacho kai pen lok se non BJP tum ke kar bang long ara na pan seta me ka chong thui ke kar bang long ara ti chini lo na so po se ni tum APSC pen ke ahok pe sipinion ni tum kar bia ang long ara na pan kita me tum ahok atuar ti japon bomna tempon bomna na sini tum adong non ongdung APSC long na jipok ringi tum ta ni tum duar bogri long do na sini tum na hai rada tun kita mini tun somte ke deng ko ni ma kita mini tun halam kan ni chin ki wai ko tangte silam na jiglang keda panisi la MLA Dr. Momin dak dolomrang kang bang lo la sebang solong diring long akisung ara tumba kisung SODP PDA tuar labang sobutha kajudun halang lagi chini ne pu labang sobutha langa tum ko pise puji la ke diring tuar polam tanilo nili puji bangke alang linon dolamara atur sisu ni keton school long si hala sur ke nilita BJP along gun bom huna alang ni dolamara tu terapung tuar nung kreng barikha setame gari sodam or tuar bunaji LNT kum thom lipi rui po patanga ji chikrojon khom pliang bong ko salang li aso ninjele setame terapung tuara da tum pilior ni la so atua gamlong loma pen kabunai duar baguria rada kan paklang loma hala ame thang kini yalan ta chitengela mane la kya ho ha no alang ke duar baguria rad pen ke pachore ka chong thui nasi nadage klang daglo nasi alang li ni long wek dai tholong se kini ye ni li sita media long eglong ye alang li non ki khibong education yem di chatok di pentalang le arja prarapta so ningelo je non bank ke arve apola aposi morve ke hamte la sotuar bunai pamepo
ate manon arwe asian yong se bonai pen atuar hilo tudak pote media tum nang tum dunumboria tuar se bonai pun nang tum senang putu lipo putar sut kini jete kan setami ani sia bangka srom long ke bang hur bangke alang dia bangke la hai tuar alam bangke ni kan tu tese hadai huria tuar alam tu ni kan ro nasi la ke pachobe alang election ke hai lote ke pacho rai alam lo election ke hai lote ke chicha alam ke tengne lo BJP tumke lapen ke nong eke som virvir war de pene kar biang long ara tum ninge thenang yeli lage nong eke som mane ke pachobe lake ahok ha ki PGA scheme kali ki PVG pute lake nong e som ngenang ne lake rat tum pan ke claim piti paklan ne kininge pena parta nona banke kininge de po akam bank claim tade lake nire tum e pizza si yong se kai lo pute nire tum ke alam taninge ye akam bank se claim dan energy asi rong aso tum bank la kini hitame na pen ke bang gilangan setame nire tum bank non nire tum teglong bong social media ba WhatsApp long Instagram long BJP tum joma tha adur ko pilo komane duma mong 8 menit komane e horjun 8 menit mane e bang ke 2 menit la sona tum pang se lang tum long alang tum bank ke pare pame po alang tum la duma ke 2 korot hor ke jona korot o ke 2 korot pipo episode se ban pasor sar po nire tum kini la hai ara tu je ni ye kang tung doi kali tame episode se to mane pasor sar ke BJP tum ti la hai hala tum pan ke paninge toy la pelang tum pan la duma ke chona hor ke chona po sa pichom me ke paninge ko ne to kini nire tum non het te long bom la hai alang tum kini ye pen tane tum ke kini alang to ninge pen te kaninge ma bang ke toy pen te kini ma non social media long thelong pi episode si tum ke sor sa seta la me lage hala ke sor sar bang ta dumai om chonam ji panta vedelo hori bong chonam ji panta vedelo la pen ke oglin chonam ji panta vedelo la si BJP ban sor sa BJP alam kroi pen episode si ban sor sa lote hala ko mane BJP chairman ba BLCC ba BJP leader tum pine farok ko ba suri si pilok me pusi episode si to ma sor sa la eno ne to chini de la te